Dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Yohan lèga 12 tut 1 ciq kèní 11 ciq hø. Yesu svng ngúrdòcìí vdø̄rò we. Yesu nø shvlē bóy màhøm mò vzv́ng 6 ni taq angí shì yv́ng kèní dvzun mànà pè Lazaru vl we Betani rvwá svng tuq ráì. Wekvt angmaqí ang dvpvt dørø̀m v́mpà dvgø̄àò nø Mataí dvzømòe. Ang nvng tiqdø v́mpà v́mlv́m nv́rrūng rì taq Lazaru gø vbāe. Wekvt Marií nø vtv́ng kèní vpø̄ nø naldúng mvdø̀ng ngúrdòcì tiqdvla lùò nø Yesu hí vdørò dvngí ang vgō nií shøqòe. Wekvt nø welù ngúrdòcì dòr weí chø̀mkøp taq zø̀ngá mì. Iwe mèpvng ang svng nv̄mlv́m pè ang koqcv́n Iskaru pè Yuda nø yadø wae. Ngúrdòcì yalùng nø gv̀msùng 300 gv̀m taq nv̀mdv̀ng dvshà vsvng kaq zilv́m pàwá mèwā ma wae. Ang yadø shø̀n kà nø dvshà vsvng kaq angí nøtnāò rvt mø̀í. Ang nø gv̀msùng yøng rvdashú í nø weyv́ng kèní kǿ mvnò pè í rvt wa we íe. Wervt nø Yesuí mènàgv́m ni ngà svng kǿmlv́m ni dvpvt angí ngúrdòcì yalùng gv̀lò we íe. Dvshà vsvng rì nø namaq nvng kadvgvp gø v̄le. Ngà nø namaq nvng kadvgvp gø vl we mø̀í a lòe. Yesu Betani yv́ng vl we svng Yuda vsvng rì luksukí shá bǿà. Wekvt angmaq nø Yesu rvtnø wa mø̀í dø angí shì yv́ng kèní dvzun mànà pè Lazaru svng gø yv́ng lúnlv́m dvpvt dì ráì. Iwe shvrúngshú vjìrì nø Lazaru svng gø shvtlv́m dvpvt vrāshìe. Kadø íe wani Lazaru rvt nø Yuda vsvng rì mèmè nø angmaq kèní rv̀lshì nø Yesu svng kv́mv̄mshìe.